Y kedando den preparacion andando pa fin di siman aki, un otro entidad cu ta mas activo sin duda ta nos Cuerpo Policial. Nan e nan tin e tarea pa no solamente mantene orde riba lama pero tambe riba tera. Pa por garantisa cu tur hende ta pasa bon e fin di siman aki, polis a percura pa extra personal rond di e areanan mas ocupa di campamento cu ta na San Nicolas y tambe na Noord. Ta nota cu a otorga net un permiso mas compara cu aña pasa, pero cu e cantidad di campadornan si a baha e aña aki. Politie tin su quad racernan, bicicleta, voetpatrouille tambe y e parti di visibility team tambe cu ta tuma lugar banda di strand. Tambe ariba djele gewoon e polisnan den patruya. Loke ta e parti San Nicolas tambe tin un team traha specialmente cu ta bay ta den Colony, men pasobra esey ta e area un tiki mas huza, loke ta e parti di San Nicolas, loke ta e parti di Baby Beach pa bayendo pa Santana di Cacho. Nos por bisa cu e aña aki e vergunning a casi keda mescos, total tin 213 vergunning cu a worde otorga, aña pasa tabata 212, loke ta cantidad di hende si aña pasa tabata 4242, pero mirando e aña aki toch el a baha na 4048 mas o menos. Ke men si bo wak bon e vergunning subi un tiki pero e cantidad di hende a baha. Loke nos ta bisa e hendenan aki tambe ta pa please pone bo vergunning visibel pa ora polis yega controla. No cana cune boso tin hende ta bisa no nos ta warda den auto pa e keda nech no pegele no na cu nos por yega y controla. Wak pa loke ba pone ariba e vergunning si ta e cantidad di cosnan cu ba pidi wak pa nan ta klop. Pasobra tin bia bo ta hay un par di hende cu ta disdi pone un tent mas cerca of dos tent bo ta bay bo distrito cu ba pidi ele anto bo ta paga e diferencia e ora. Cifranan di permisonan otorgá pa kampamentu ta mustra ku e interes pa kampa ta sigui halto, lokual si ta notando ta ku e shef di mas hende tumando direkshon di San Nicolas i ménos hende kampando den e área di nòrt. Un motibu spesífiko pa esaki polis mes no tin. Kos, pasobra e antal petishonnan ku ta ora pidi, si bo wak bon ta un so tin di verschil, e hendenan ta varia, paso wak e hendenan ku ta kampando, pero bo mester kòrda ku e famianan ku ta bai bin durante dia tambe. Dus si bo wak bon e tendensia ta keda pasobra ya ku mane ku karnaval kaba e petishonnan ta drenta, ta hopi vergunning ta wòrdu pidi. E aña aki loke a resaltá tòg ta ku San Nicolas, ku aña pasá tabata 83 vergunning, aña aki el a subi pa 96. Dus einan tin un, el a subi i na nort ta nunda ku el a baha ku un par di vergunning ménos, di 110 vergunning pa kasi 95 ni mas o ménos. Ke men tòg bo ta wak ku nan tin un tendensia nan ta kumsa bai por ta un tiki mas pariba, mi no sa. Kiko ta Cuerpo Policial Aruba ta urgi mayornan pa ta extra cautadloso cu e muchanan banda di lama. Pone bon atencion constant riba nan pa evita consumo di alcohol y stuur tambe pa no haci desordo banda di area di campamento y corda e motibo di celebracion di Pasco Grandi.